Pamiarsa, silih tunggil pegawai kontrak ring kantor Camat Seririt padem sangkaning keni COVID-19. Selanturnyané kakremasi olih petugas nganggén APD jangkep ring setra silih tunggil Desa Kecamatan Seririt. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng mawali nyinahang panglimbak kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng. Ring rahina Redité, 4 Oktober, kasus terkonfirmasi anyar maweweh 8 diri. Luiré saking Kecamatan Sukasada wénten kalih diri, Kecamatan Kubutambahan kalih diri, Kecamatan Busungbiu adiri, Kecamatan Tejakula adiri, Kecamatan Seririt adiri, miwah malih adiri saking Kecamatan Sawan. Tios punika pasién sané kénak wénten 11 diri, luiré saking Kecamatan Banjar petang diri, Kecamatan Seririt petang diri, Kecamatan Buleleng wénten kalih diri, miwah adiri saking Kecamatan Sukasada. Wilangan kumulatif pasién sané kénak ring Kabupaten Buleleng wénten 779 diri. Konfirmasi baru sebanyak delapan orang. Kedua, sembuh sebanyak 11 orang. Tiga, kasus probable sebanyak satu orang dari Kecamatan Buleleng. Keempat, kasus konfirmasi dalam perawatan sebanyak 54 orang. Rauh mangkin, Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng kantun ngrawat 54 diri pasién ring makudang-kudang rumah sakit ring wewidangan Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.